Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 11 mac 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya thaimodor powerful kandokorom dekíyore kissú maincé furannin gorór dode. Furannin honnin, zinor mazé honó hakikot nái. Doura zará niki math felaiyore dái giyé goi. Zará math felai, training field felai, nizor ho bosóror mehénnot felai, dái giyé goi field ottí. Neta só ar tarár bahíni só. 96 mazé ze manúic uiththíl, koumolla ham goríba en hoi, beci nuksan gorónor baade, e hátgana no, beci hoddé 99, 100 mazé 99% nuksan gorónor baade koumore, koumor fuaindóre, aró Bormar militerire salak gorí doonor baade, tará ki goijjé dé, giyói dé, math felaiyóre dáiyoi dé. Math felaiyóre tará dáiyoi goi dé. Ze zentú fare entú. Becá-becí maincóre dóri aní aní tíyat guli maijjé dé manúic bicí. Tíyat guli mariyóre manúic mari félaiyé dé esbat document bicí. Ar zará Bormar selendar óiye, héçe zai zai mari félaiyé. Zará paáñçottú neeliyóre Bangladecór anase kanase tuai feñçai óile háimboi, eçé táile dé, dá asé decótte aiccílan dé gura fua, eçé meçi haitte haitte óiye dé bura, ar asé dé aiyom manúic dó fura zaibói, thaim fura zaibói, boti sira ói zaimbói, en hoiyóre. Tará anase kanase goli goli luwai luwaiyóre, diyan rizik tuai háiye dé hítararé dóri loi zai, dóri loi zaiyóre guli maijjé. Dóri loi zai, loi zai guli maijjé, bekkúne zano. Zibá berait ói giyé dé maincóre údda guli maijjé. Hoçé, zará berait ói giyé dé manúic. Kiyá anase kanase luwai luwaiyóre rizik hámaiyé, keén goríbo, paáñçor zoriya honó ham noór, decót zaibólla gorédde noó, decót zaiyóre kissú, dec azadilla kissú goijjé dé noó, hamaibólla kissú goijjé dé. 96 mazé, 94 mazé. Tóile ítara hamaibólla goijjé, fuain aiccé dé híin dé ekhlasi fuain. Kessú nosiné, dec dec hoilé mori zaibói. En hoiyóre zaf diyóre, dece bidecóttu aiyóre manúic ókkol Bangladecór foñte, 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 foñte agagura mori giyói. Uáñt saileyó Rohingya fuain, uáñt saileyó Rohingya fuain. Akser issá hái nofari mori giyói dé manúic bicí. Ítarar dóñke untí aái giyói, tará tula diya loiyóre decóttu aái giyói, eçé aiyóre saádde ítarar hákikot bicí hóraf. Ar tará yó nogóla decót nam haçi diyé héçe ó zai nofarer. Gilé ó foñçar fai mariyóre mari félaiyé sóiya. Hondila hálot. Zodi Bormát gilé yó foñçar fai mariyóre mari féler, gañtot gólai di mari féler, maincé dóri diyóre mari féler, ezzonore ezzone lagai diyóre mari féler. Héndila. Ar ziín eçé asé, héçe yó hái loi nofariyóre, ziín doóñr dhoóñr asé, tarár fuain sáin dé, tarár femiliye, tará háiye dé. Kiyá? Guragíne hái nofaré, meçi haçar mazé thaim furai giyói, fil banadde. Songnen dibolla fil banadde, fil banad, meçi haçat fuana mas faiyé né nofá, zul di há mas zindigi furai félaiye. Akérotte honó hákikot noóibo dé héndila dekíyore manúic híine kiccú Bangladecór ikká tikkár kune anase kanase guli rizik hámaiye, akérotte hunikiye thaniyore gór zamai ali aiccé. Hóde añí uggúa cúndor mikká fua lager en hoiyóre, intú zai, decóttu bidecóttu zai. Zer fua de eçé tukuçunir atáillar dóil, zer fua. Loi aiccé Bangladecóttu uggúa barik mikká, héçe kemot zaiyóre, barik fua uggúa loi aiccé. Hóde ibá bicí tez fua ainní de. Bicí manúic héndila. Mazé mori giyói de manúic. Háilla ekkán riport failam de Goinnafarar Solim buli hoilé Maruf, zibáre Berengan Solim en hoitó buli hoór tará. Zibáre Berengan Solim en hoitó hoór. Híbaye Arofot aizar goi de. Íba aizar goi, báiyain de liyaiyér. Sáit ói giyé de abbar báiyain aite zargói 2-3 házar thiyar gula gala loiyóre sáit ói giyé de, taré hora mariyóre. mari félaibolla order diyé. Allah basaiyé, zará fóñti accíl, zap tap mari, eñrai teñraiyóre, gasor agat bazi taziyóre aigiyói, zibá Goinnafarar Solim enkor. E decót aiyóre moijjé, entekal óiye. Tóile beraitó giyé dé, 3-4 házar tiyar sáñti ókkol asé, aññí bidec zargói, tuáñra guli mari fúrai dedde híbar uddá. Te héndilla de beci manúic mari félaiye dé asé. Aksar nojuwan guli mari mari félaiye dé, gonohobor diyé dé, gonohobor. Tarár pathot ziín manúic nái, híinoré mari félai dé, 96, 94 ma ziín manúic accíl. Ar ziín baccíl, híinoré Bormát but loi loi zaiyóre dufai mari félaiye. Bekkúne zano. Tuán zedin ór, hóde Bormát far óigoi. Añára hóde fargarai di, hoçé bát, hoçé faní, intu siñçí diyére, manúic hodún eçé aiyér, tuáñra dóro. Manúic hodún eçé aiyér, unti háñdai militari dhaki aní. Ar ítara intu giyé dé hoçé bát, hoçé faní, bátor bukké. Tará ekkók dé ham goríbou, ki ki, keén keén siniyar manúic ókkol, zará furan manúic asé, tará hoilé uggúa ajib karbar. Héinla maincóre bar surot nizor zobinor mazé búka cóhid ói giyói ítara. Basi accíl dé ínoré ikká gorí félaiye. Ebbere zane aijjó foijjonto baki asé dé, basi asé dé ín honnín, ziín cóitannín, hé sular mazé keriya gorom, da asé salasali zará goittó cóitan. Mani ki, cóitanor 110 nam asé bóle, cóitanor. Toi héinla 110 zon ziín fottí faáñrot, e sular mazé duwá tinnúa sairgúa ziín faáñr accíl, uggúa báñgi háñttu óiye dé, fottí faáñrottú 110, 110 manúic cóitannín basi roiyé dé. Ziín ehón foijjonto sodor bodor gorédde dekór. Ziín bor cóitan, bor cóitan en hoilé minát mazé bañdíyeré diba ari, ín basi roiyé dé. Bal uggúa duwá manúic héçe bútore ekuló no, ekuló no, gom manúic basi asé. Allaye raikké, duwá uggúa gom manúic basi asé. Ódode ziín gom, ziín gom, híinottú de gomor kúcbu fúçer, hítara ódode ehón soledde thémedhor loiyóre juain óigiyói. Ehón soledde ítarar loiyóre juain óigiyói. Héçe zai cóhid ór goi, héçe zaiyóre ham gorér goi, hé dipartmenot borabor age zendila, yaiyo héndila gorí mozbut gorí ham gorér, ziín gom accíl e sulat. Cóitan fottí faáñror mazé 110 ziín cóitan accíl, añára ikkár lula minna tarar dóilla. Ziín fottí faáñror mazé de asé, cóitan accíl, cóitan híine aij foijjonto cóitani gorér. Tuáñrare, tuáñra iín fait goré dé endila gorí honómikká deikkó né? Ki hoitó saádde? Tuáñra iín fait goré dé endila gorí honómikká deikkó né? Te guli hoçé marer uddé hísab nái. Maincór saport goríbolla buliyóre, saport faibolla buliyóre, giya dahár, ikká tikká hodún mari dahár, tokbir di dahár, héinla héinla hodún hotá diyaiyér. Ajib karbar, duniyare ar bái bái iman. Híinte añárar paáte añáralla gorédde báisu. Ze bái ennine hoór, Rohingya thémedhore zará saport gorér, hítaralla gorédde. Ítarattú hédun faa noforé, tará aró bec gorí félaiye. Ziyán ham goijjé Maulana Ustad sáb, Mufti sáb, Allaye hefazot gorouk. Fottí zonor hímmote nodóre, uniform findí, maincór muúntu ai, duniyare declare gorón, aññí Rohingya thémedhor manúic buli hoi, fottí zonor hímmote nodóre. Hímmote duwá cér, uggúa Arkanor, uggúa Arkanor baáror. Zibáye Arkanolla cánti saá, duwá cér, cókol daháiyoré. Allahe taráre hefazot gorouk bas. Toi zará cóitan ókkole onorár uore elzam ókkol der, ín eéngorí goré dene, eéngorí goré dene, de asé ki nam hoó, eilla gorí guli dóre dene, boddo dhar dóijje fán gorí guli dóijje, bonduk dóijje, de asé, boddo dhar uddá héngorí nodóribo, héngorí óre dóre dene, aró ki hoiló? Hóde tará gorédde yián ham, de asé, hes beçar dedde, tará ham goró yián ó, an gorí mithi zaibo goi, bái só, nobuzó de tui. Kiyólla, mui hoitó somodde tui nobuzó de. Hoi, yá Amerikar mazé asé de, Abdur Rocídor loiyóre Abdur Rocid decór bútore Pakistan aiccíl uáte, Abdur Rocid sáfe de asé, héçe Pakistanot táite cóitani ziín goijjíl, híin tuáñrare héçe kissú faraiyé, ar tuáñra untí kissú cíkko, duniya plus óiye, héen óiye dua. Hoitó saidde ki, tuáñra market felai, ze fil koumor áta haçaiyóre, ze sombottí koumor áta duk goráiyóre, tuáñra yían felai dáiyóre aigiyó de none nakam óiyo de. Amerika, Yurop, Amerikar mazé zará nakam ó, hítararé oinno mikká ham foijjonto no de. No de. Hindustan, Pakistan, Bangalor mazé bizines goríyore, ze honókkan ham goríyore gunári óde ítare zerfua no de. Ruáingattú airot gairot no de, tuáñrare ziyán diyóre, beçiyain ola, aila femili ola banaiyé de yían, Ruáingattú héndilla ekkán nái de étalla. Ab noóile tuáñra héndilla giya de asé ki nam hoó, thukuruni mora moriyóre hoborot zagói foittó. Ruáingattú híin airot gairot nái de étalla tuáñrare zerfuain diyóre, tuáñrar dol cóitan ókkolóre, aró hoóggua cóitan de asé zonom óiye de, tuáñra só ókkol. Tóile tuáñra eén market felai, fil felaiyóre, edún duk goráiyóre, híntu dáiyo de manúic, tuáñra óite, tuáñrar neta foijjonto. Tuáñra zará asó, tuáñra óite, tuáñrar neta foijjonto, bekkín dáiyo goi de. Abbar ehón filot asé de hítarare kiyólla, de asé engori goré de no, ongori goré de no, tuáñrare aiccá basara raikké de niki ítara. Tuáñrare hedayot dibálla, engori goró, ya engori goró, engori goríleyóre zodi kamiyab, tuáñra engori engori goijjó de kamiyab no ódo no ni. 1.5 bosór uddá tái no faró, iín te 5 bosór soler Allah dile. 1.5 bosór uddá, bosóror bútore cúru, bosóror matá cúru goijjó, matá céc ói giyói. Eé? Bosóror e matáttu cúru goijjó, e matáttu céc ói giyói, rasta rasta ói giyói beggún. Tóile hétalla, tuáñrare aiccá basara raikké de niki? Tuáñrare ítara beton der niki? Iín goijjó de iín no, goijjó de iín óiye. Aijjó thaim asé, tuáñrattú himmot dóille, óine, ezzone uggúa uggúa 15 thíkka bonduk loi, íkka zaiyóre boiyó goi na. Edda hottí zaiyóre tuáñra gín, tuáñra gom gorí gom gorí dóriyóre dahái diyó na. Ekí tuáñrattú akol, beakol, gairot, fairot, tuáñrattú iín nái kiya? Ar ezzonor gínor uore kiya thañ añçá ta, ar kiya he? Ar ezzone goré de yíanor uore no gorá no foribó ni? Añárattú nakam ókkol. Nakam mane añárattú moiyuma ókkol. Añárattú moiyuma ókkol. Tó añárattú hín ham yían mazé kamiyab no ói. Tó hízara boniyóre dáiyore agi goi. Toi boli uggúa zodi barbar furot zaiyóre añsar háile, te boli ibare maincé ar boli boli no hoó. Ibare ki hoó de? Kuñiror ijjot uddá no goré ibare ar. Te tuáñrar de ijjot sák gorí nizore nize neta óite cúru goríyore proja foijjonto dáiyore giyó goi. Tuáñra abbar iín goró de yián, maincé tuáñrare, tuáñrattú hákikot asé né yián buzíbo né? Nizor gín nize buzíbolla kucíc goró, ainda iín no hoiyó. Honó edda hottí saça fatar duar hañza ma kuñil luitte fán luçi táko goi, nize mai táko, nize gorí no faró dóile nize mai táko. Ítara ziín goré Rohingya thémedor torfóttu añárálla iín becók beci kafi. Iín añárálla goródde, tuáñrálla no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.